sahabatku semua yang belum subscribe dulu ya. Terima kasih. Assalamualaikum Bapak Ibu semua. Kali ini aku mau bikin ramuan herbal ya, untuk mengatasi batuk kering untuk orang dewasa ya. Ini sangat segar sekali, nanti diminum hangat-hangat ya. Ini aku sediakan madu. Madunya bisa madu apa saja ya, nggak harus madu ini ya. Kemudian ini aku pakai serai ya. Serai nanti kita geprek, kita pakai satu saja ya serainya. Nanti kita geprek dulu sebelum kita masukkan ke adonan. Kemudian ini jeruk nipis. Jeruk nipisnya juga pakai sepertiga aja Bunda dan Bapak Ibu semua, biar nggak terlalu asam ya. Kemudian ini jahenya aku pakai satu juga, satu ras jari jahe ya. Kemudian ini aku iris-iris jahenya, bisa juga jahenya digeprek atau diparut ya. Kemudian ini sudah aku masukkan dalam mangkok ya. Kemudian aku masukkan serai yang sudah aku geprek ya. Kemudian kita kasih jeruk nipis. Jadi jeruk nipisnya tadi aku pakai sepertiga aja, soalnya takutnya terlalu asam ya. Jadi biar nggak terlalu asam sekali, pokoknya seger gitu ya. Nanti diminum hangat-hangat gitu, seger sekali ini. Ini nanti setelah dikasih air panas, nanti dia akan meresap ke dalam, sari-sarinya akan masuk ke sini ya, ke dalam adonan ini. Sudah aku siapkan air panas ya, kita didihkan air panas. Kemudian nanti kita tunggu sampai dingin, baru dikasih madu ya. Kita tunggu agak dingin ya. Ini madunya sudah aku siapkan. Kemudian kita masukkan madunya. Setelah agak hangat, nanti baru kita minum. Ini minuman segar sekali. Bapak Ibu semua, terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa like, subscribe, dan tekan bunyi tanda lonceng untuk bisa mengikuti video kami selanjutnya. Terima kasih, semoga video ini bermanfaat mengatasi batuk kering bedak untuk orang dewasa. Terima kasih, selamat mencoba. Semoga video ini bermanfaat.